Abo basindayo kwesiseleku sokudutyulwa kwabantu abaninzi kwindawo yentselo eNomzamo bathi basenomothuko. uAfrika Sonzabo wasindayo ngolo suku usenezivubeko. Kusho ukuthi abantu bakhona bavele bangena nje abantu bakhona zange bakhulume zange bacele fokoli. Bangena nje sizidlalela isinuka, abanye beziphuzela amatshwala, bavele bangena bashaya isibhamu kuphela. Iintsapho eziphulukene nezizalwane zazo zisancunguphele nangakumbi ngenxa yokuhlehliswa kwakhona kweli tyala. Amagqwetha ummangalelwa wokuqala uyokutsho kowesithathu atyhola ngelithi abamangalelwa baye bahlaselwa ngamapolisa. My clients are also complaining of being assaulted by the police, and they were never provided with any medication except for Profen or Painamol. That weekend before he appeared in court after his arrest, he was assaulted by the police who arrested him, and they have also taken a statement that he signed that he's not sure what's contained in that specific statement. Ngethuba batyholwa beshiya inkundla bebevutha ngumsindo abahlali. Eli tyala liza kubuyela enkundleni kwakhona ngomhla wesi-8 kule nyanga izayo kaNovemba.